Саха телевидение көрөөччү дорооболорун. Дойдубут туһугар биэрии Нам улууһугар үлэлии кэллэ. Бүгүн биһиги мин биир идэлээҕим Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Намнааҕы филиалын үлэһитэ Ньургуяна Романова диэн баар. Кини кэргэнэ Николай Николаевич Романов бу анал байыаннай операцияҕа 2023 сыллаахха тохсунньу ыйга баран баран хомойуох иһин балаҕан ыйыгар биһи кэккэбиттэн туораабыта. Дьэ, кини туһунан устуохпут. Николай Николаевич Романов бэйэтэ дьиэ кэргэнин кытта бу 2011 сыллаахха Нам улууһугар оччотооҕу кэмнэргэ үлэлии олорбут улуус баһылыга Альберт Иннокентьевич Ильин ыҥырыытынан үлэлии кэлбитэ. Кини бэйэтэ сүрдээх тэрээһиннээх, ылыммыт дьыалатын ымпыгар-чымпыгар диэри үөрэтэн, тиһэҕэр тириэрдэр сүрдээх дьаныардаах киһитэ. Николай Романов бэйэтин позывнойа Ронин диэн биллэн анал байыаннай операцияҕа сылдьыбыта. Биэриибит дьоруойа 1990 сыллаахха бэс ыйын үһүс күнүгэр Чурапчы оройуонун Соловьевскай нэһилиэгин Мырыла бөһүөлэгэр күн сирин көрбүтэ. Элбэх оҕолоох Прасковья Дмитриевна уонна Николай Николаевич Романовтар дьиэ кэргэҥҥэ түөрт эдьиий кэннэ күүтүүлээх бастакы уол этэ. Коля оҕо сааһа сардааналаах хочолоох кыыс Амма кытылыгар тэйэр хайа тэллэҕэр ааспыта. Ураты айылҕалаах Мырыла кырдалыгар доҕотторун кытта сүүрэн-көтөн, оонньоон тэлэһийэн айылҕалыын алтыһан, Амма эбэ дьэҥкир уутугар сөтүөлээн улааппыта. Онтон мин биир идэлээҕим, үөлээннээҕим да диэххэ, Ньургуйаана Герасимовна Хаҥаластан хааннаах, Төхтүртэн төрүттээх. Оччотооҕу кэмнэргэ 2000 сылларга Саха государственнай университетыгар саха филологиятын уонна культуратын факультетыгар тэҥҥэ биир курска үөрэнэн ааспыттаахпыт. Ону бүтэрэн баран дойдутугар тахсан идэтинэн үлэлии сылдьан холоонноох доҕорун көрсүбүтэ. Коляны кытта хайда билсибиккиний? Коляны кытта 2009 сыллаахха билсибитим. Бэйэм дойдубар Өлүөнэ өрүс кытылыгар хаһан даҕаны биһи ол күнү, ол даатаны умнубаппыт. От ыйын 18 күнэ этэ. Оттон бу хойукка дылы наар маннык кэпсэнээччибит. Бу Өлүөнэ биир сайыҥҥы нуурал киэһэ биһиги олохпутун түстээбитэ диэн наар куруук этэр этибит. Ол онтон олта билсэн, көрсөн. То мин онно аан бастаан кинини кытта билсиһэн баран саамай соһуйбутум диэн Распаанньатын ыйыппытым. Онно Романов диэбитэ. Ол Романов диэбитигэр тоҕо эрэ наһаа соһуйбутум, это улахан суолталаах аат буоллаҕа дии. Колялыын билсиһиибит, это маннык бастаан доҕордоһуубут, онтон билсиһиибит хара бастакыттан наһаа романтичнай этэ. Ол сылдьаммын, били үлэм быыһыгар сылдьаммын игин киниэхэ маннык кылгас хоһоонунан хоруйсар этибит. Ону кылгас хоһооннору суруйан ыытар этим, уол онно эппиэттэһэр этэ. Ол хаҕана ысымыс этэ быһылаах. Аха, инньэ гынан били маннык болҕомтобун наһаа тардыбыта. Онтон ылата маннык наһаа соһуйбутум, то уопсайынан маннык суолбар маннык киһини көрүстүм диэммин уонна кини наһаа элбэҕи ааҕар, били нууччалытын эттэххинэ начитанный игин буолан этиканы наһаа билэр. Эп кыыска хайдах сыһыаннаһары, холобура кыыс аймахха игин дии, чэ ол онтугутунан игин баһыйбыта. Оннуттан сөхтөрбүтэ даҕаны. Бу биһи икки ардыбытыгар сыһыммыт туһунан да элбэҕи кэпсиэххэ сөп буоллаҕа дии үчүгэйэ. Ол онтон саамай кылгаһатын табаарыстарбыт, доҕотторбут туох диэчилэр. Романовтар наһаа романтиктар диэчилэр. Романовтар уурбут туппут курдук үс кыталык кыргыттардаахтар. Улаханнара устудьуон, Виолетта диэн ааттаах. Эркээни хочотугар Хаҥаласка төрөөбүтэ. Онтон орто кыыс сэттис кылаас Туймаада хочотугар Дьокуускайга күн сирин көрөн, ол күммүт сардаҥатын курдук Сандаары диэн ааттаммыта. Итиэннэ кыра кыыс Эҥсиэли хочотугар Намҥа үөскээн улуус аата ситимнэнэн Намыына диэн буолбута, бэһис кылаас үөрэнээччитэ. Кыргыттарыгар аҕалара Николай Романов ааттарын-суолларын тус бэйэтэ тобулан, толкуйдаан биэрбитэ. Күтүөт быһыытынан Хаҥалас хаан уруу аймахтарыгар Коля олуһун сөбүлэппитэ. Ньургуйаана дьонугар Коля хайдара дьаха чугас бэйэтэ дойду тарааҕа битэ буолуон дуу, хайдах дуу уонна били дэриэбинэ улааппытаҕа буолан дьахайын үлэҕэ айыҥҥа туох дьоҕурдаах хайара аймахха биһиэхэ күүскэ наада буоллаҕынаттан улахан иждэр туох барааллар ыҥырыы ачаа бары түпсэр онно баран субуотиктыыбыт. Мунна Коля постоянно барда ба от буоллун, муус буоллун үлэтиттэн арааһа көҥүлүтэ көҥүлүтэ билэбин үлэтэ жаха пиэтинэстээх наар бириэмэтэ суох ол да буоллар иһин биир баабылар массыыналаах буолан таах олох бу Түүннэри даҕаны кэлэр быһыылаах этэ. Мин билэрбинэн тугум эрэ алдьанна Вася туох эрэ баар даа диэн түүн уһугуннарарына көрөбүт, тутун оҥостобут. Ньургуйаана быраата баар буолар наар. Ол хассын дьоттуу бардыбыт диэн буолаллар. Кэлэҕин да, эй кэлэбин буллаа диэн мантан. Төхтүргэ. Онтон Намҥа устубут кэммитигэр Романовтар дьиэлэригэр Ньургуйаана Герасимовна күннэтэ үлэлиир буолан, Хаҥаластан ийэтэ кэлэн сиэннэрин, дьиэни-уоту манаһан кыстаһан олорор. Итиэннэ саха телевидениетигэр Өркөн өй диэн биэрии баарын көтүппэккэ көрөр буолан, кыргыттар эмиэ бэркэ диэн сэҥээрэн эрэллэр. Ыллыбыт диэн сөбүлэстэ, Уйгулаана ыксаата, Уйгулаана үйэтигэр уу киирдэ. Дьэрэ. Хайдах эрэ 15, 15. Диэх курдук дии. Бу кэмҥэ Романовтар ыал доҕотторо Сергей Сафронов кэллэ. Хаһаайын хайдах баарынан хаалларбыт гарааһын көрдөрө таарыйа, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ кэтэ сылдьыбыт таҥаһын, малын ыыппыттарын кэпсиибин диэтэ. Бу, бу гарааһа. Голя икки миэстэлээх, алтан арда сэттэлээх шөбө гаражтаах, сыпсылаас, барыта көбүөр, уютнай бөҕө. Бу онно дьэ Коля дьар уһанар, хороор манна интернет да көрөр этэ, тустууну да элбэһэ билэн көрөр этэ кини. Манна тахсан тустууну көрөр хайыыр. Телевизор туруоран баран да? Телефонунан үчүгэй көрөр этэ. Манна конвектордаах, конвектора буллаҕына бу хаҥардыы булпут. Манна эрдэ туох этэ, конвектор эргэй баҕа этэ. Аха, ону бу субуоҕа сылдьан хыртааны давай уларытыахха диэбитим конвекторгын. Ону давай диэн буолла онно бу хаҥа конвектор атылыспыппыт. Эн олох дьиэ кэргэнин доҕоргун табаарыскын онно кини субуоҕа анал байыаннай эпэрээссийэ сырыттаҕына конвекторын кытта уларытан биэрэр киһи. Оннук, оннук буолар. Ото көмөлөһүөххэ наада буолла би эр киһитэ оһох дьиэ хайдах туруо барытын көрөн истэн. Холобура бу рюкзак ба. Однополчаннары ыыппыттара ба. Бииргэ элэс саха уолаттары ыыппыттара. Көрөбүт бар. А, көрүөххэ. Бу холобура ачыкыта бile защитная ачыкыта кэлбитэ. Онно манна барыта Ронин дьон суруктаах. Манна маннык ачыкыта бар. Онтон бу туга бачыҥката бар. Бу барыта суруктаах. Кыргыһыы толоонуттан маннык ыраас кэлэрдэ. Онтон сууйа хото хартаай уол. Көрүнэ сылдьар эбит бэйэтэ. Бу Ронин диэн суруктаах. Бу стелькалара даже барыта маннык суруйаллар кинилэр. Элбэхтэр буолла били буккуйан кэбиэхтэрэ диэн. Позывнойдара маннык уруйдахтаран өйдөһөр буолла. Курдайын уурдахтарын холобур. Уолаттар мал баҕа ыыппыттар малын таҥаһын ыстааннарын тойдорун мойтун. Бу хайда баарынан хуйбакка тараабакка диэн да. Аха. Бэйэтэ маннык ыраастык чэнчистик Чэнчистик хырыктаай кини. Ким антах суйуоҕай? Туох буллаай? Уолаттар полеттан ыттахтара. Ыраас чэнчис диэбиккэ бу гарааһыгар тиийдэхпиттэн көрдөххө тон барыта орон оннугар ууруллан турар дии. То маннык этэ кини. Ону барытын по полочкам, шөй баайтык маннык аптека курдук барытын хас болтиктарын, гайкаларын, бу шнурдары, тойдору барытын маннык шөй баайтык сааһылыы сылдьар киһи. Онно бу бэрээдэк бэрээдэк олох. Полный порядок барыта турар. Хайдах кини хаалларбытай да оннук бу гараж гаражыгар турар эбит барыта. Бу даже бу туга батареялары бырахпат кини маннык туох специальный туохха илдьэн туттарар этэ. Били быраҕар сиргэ. Маннык мунньар кини мээн ылан бөххө бырахпат. Олоҕор-дьаһаҕар ыраас туттуулаах-хаптыылаах Николай Романов үөрэҕэр, билиитигэр да өйө-санаата олус сааһыламмыт киһи этэ. Оҕо эрдэҕиттэн боччумнаах уол Мырылаҕа оскуолаҕа билиини ылар кэмнэригэр биир да уруогу көтүппэккэ кылаас бастыҥ үөрэнээччитэ буолара. Уруок тематын бэйэтэ хасыһан сэҥээрэн, кинигэни тута сылдьан ааҕан, билиилээх бэрдэ, толкуйдаах тобуллаҕа этэ диэн Таатта улууһугар олорор доҕоро Дмитрий Собакин кэпсиир. Биһи кылааска улсанан туох өйдөөх уолбут. Үөрэҕэр да үчүгэй, бэрээдэгэ да үчүгэй. Ону били сылдьан наар маннык сүбэлии хайыы ыйан биэрэр, кэрдэн биэрэр диэбит курдук. Өй өттүнэн барытын туох буолан этэргэ дылы биһиини бу уолаттары оскуоланы кини бүтэттэрбитэ. Аны бочурайын үчүгэй баай кинини. Били тугуна хоруйар. Печатанына хоруйар этэ кинилэр. Хөп. Эни гынан биһи ол диэн наар устааччы биһиги буллахпыт. Даже тамнары маннык уста уста үөрэммиппит диэбит. Аны ол сылдьан аннык дьээбэлээх. Аны туохха үөрэнэ олоробут. Экономика баһылаата. Онно булаана ол учтабы Владимир Степанович били хуруттара була ди диктовкалыыр оны биһуруйа оны мин кулгаахпына мөлтөхпүн истибэппин. Аны кэннир ол Коляны кытта олорон устааччы буллаам ди. Аны прибавочная стоимость диэн эппитэ. Ону мин булаана ыйытабын Коляттан туох чиэтэй диэн. Пивобаночная стоимость диэн. Мин оннук хуруйан биһээччи буллаам ди. Ону ол учууталбыт ылан бирибиэккэлээн баран, ама мин пивобаночнай диэбитим да. Онну курдук ол ис иһиттэн мананы үөнэр эрэ үөнэрэ сылдьар дьээбэлээх ис иһиттэн аны борустой даҕаны туохтар шуткалары кини вообще олох бырбын тарбыаппытар дылы наар хайыыр этэ манна. Биирдэ олоччо булан этэн биэр. Наһаа интэриэһинэй олох учууталлар бары сөҕөллөр этэ. Кини билиититтэн. Тоҕо диэтэххэ, кини ханнык да кэмҥэ момеҥҥа киниттэн ханнык баҕарар боппуруоһу ыйыттахха, наһаа үчүгэйдик олох дьэ билбэтэ буолуо диэбит боппуруоскун наһаа үчүгэйдик ирэ-хоро олох кэпсээн биэрэр этэ. Ити кинилэр ити оҕолор ити дьиэ кэргэннэр бары дьиэлэригэр кинигэ ааҕаллар иҥин этэ. Онно дьиэлэрэ «Наука жизни» иҥин диэн сурунааллаахтар этэ. Ол иһин ото бу оҕолор кругозордара улахан быһыылаах, ол иһин оттон итинник Коля наһаа элбэҕи билэр этэ. Ол онтуттан уонна ол элбэҕи билбититтэн кылааһын оҕолоругар эҥин наһаа үчүгдүк кэпсиир этэ. Кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан оттон урукку сылларга билиҥҥи курдук туох буолбат буоллаҕа дии. Транспорт бүтүнүн ыарахан ону нэдиэлэни быһа бу манна Чурапчыга кэлэннэр туох баар олимпиадаларга барытыгар кыттар этэ. Математика, химия, биология, нуучча тылын барытыгар кыттар этэ историяҕа. Ол барытыгар кыттар уонна син биир хайаан да миэстэлэһэр эбэтэр кыайыылаах буолар этэ. Аны бу кини ити билиитин иҥин билигин кэлэн ити санаатахха кини дьикти феноменальный памяттаах диэн диэххэ сөп быһыылаах. 1997 сыллаахха билии кыһатын иҥэринэн төрөөбүт оскуолаларыттан кынаттанан аҕыс уол, түөрт кыыс буолан олох киэҥ аартыгар үктэммиттэрэ уонна Саха государственнай университетыгар экзаменнэрин энчирэппэккэ туттаран Коля устудьуон буолар. Мин то Колянын бастаан билсэрбэр икки үөрэҕи бүтэрбит этэ уже. Хэп. Били 2 тыһыынча бу холобура бастакы диплома. Аха, бу 2004 сыллаахха Саха государственный университетын БГФ салаатын бүтэрбитэ, бүтэрбит. Уонна дойдутугар Чурапчыга Мырылаҕа тахсан учууталлаабыт. Аха, 2 сыл. Аха, онтон кэлиҥҥи сылларга холобура бу миигин кытта билсэрин, билсэрин саҕана туох финансы и кредит диэн бу банковскай үөрэҕи бүтэрбит этэ 2009 сыллаахха уонна бу кэнникитэ бу манна Намҥа кэлэн баран буоллаҕа дии 2020 сыллаахха муниципальный управление үөрэҕин бүтэрбитэ. Икки кыһыл, биир күөх диплом хаһаайына Николай Николаевич 2010 сыллаахха Анаабыр алмаастары тэрилтэҕэ материально-техническэй хааччыйыы хаһаайыстыбаннай чааһын үлэһитэ буолар. Онтун эһиилгитигэр эрдэ эппитим курдук, Нам улууһун баһылыга Альберт Иннокентьевич Ильин бу уолтан тыыппалаах исписэлиис тахсыыһы диэн таба көрөн, дьаһалтаҕа үлэҕэ ыҥырар. Кэргэнин, биир идэлээхпин кытта онно бардыбыт. Кэпсээр этэ бу буолбутун. Бу уопсан киин уулуссаҕа буоллаҕа дии. Аха, то биһиги иккиэн биир сиргэ үлэлиир буоламмыт хас сарсыарда кэргэмминээн Колялыын тэҥҥэ айаннаан барар этибит. Массыынабытыгар оҕолорбутун тиэйэн бараммыт били оскуолаларынан түһэртэн кими бастакы оскуолаҕа, кими началкаҕа түһэрэн бараммыт үлэбитигэр иккиэн барабыт. Оттон сарсыарда аайы иккиэн биир чааска тиийэбит, аҕыс ааһыта баар буолабыт. Уонна киэһэ үлэ чааһын бүттэҕинэ эмиэ иккиэн бииргэ айаннаан кэлэр этибит. Ол курдук эбиэттии барабыт, эбиэттии кэлэбит, куруук бииргэ сылдьыбыттаннык. Эн бэйэн филиалга хас сыл буоллун үлэлээбитиҥ? Мин филиалга үлэлээбитим ахсыс сылым. Уоннаттан субуотаҕа субуотаны өрөбүлү аахсыбаккабыт эмиэ үлэлиир этибит. Холобура субуотаҕа туохпут эрэ бүтэлик буоллаҕына чэ бүгүн уонтан икки биэскэ дылы үлэлиэххэ диибит субуотаҕа. Онтон өрөбүл күн чэ бүгүн уонтан икки дылы үлэлиэххэ диибит. Уонна өрөбүл аҥартынтан дьиэбитигэр уптугар үлэлээн баран понедельниктан эмиэ үлэбитигэр тахсар буоллахпыт дии. Аха, оттон Колялыын биһи маннык үлэбитинигэр иккиэн бииргэ кэлэбит, иккиэн бииргэ барар этибит. Оны Коля массыыната ол онно стоянкаҕа били холобур хаалан хаалар буллаҕа диэн кэннибиттэн эккирэтэн били ситэн да кэлэн аанарыйан биэрээччи. Бу үрүҥ дьиэҕэ бастакы этээһигэр үлэлиибин. Бу кирилиэһинэн кэлэммит мин ол онно хоспор ааһабын. Онтон Коля кабинеты манна икки ситээскэ бар. Онно тахсыахпыт билигин. Улуус дьаһалтатын экономикаҕа салалтатын күннээҕи үлэтин түбүгэ, инники олох үбүн-харчытын торумнаан дьүүллэһии манна тэрээһиннээх. Бу управлениеҕа 2012 сылтан сүрүннүүр исписэлииһинэн ананан, биэриибит геройа Нам улууһун социально-экономическай сайдыытыгар туспа кылаатын киллэрэн барбыта. Ол сылдьан муниципальнай сулууспа үлэһитэ буолар. Аны атын сиргэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгин дьаһалтатыгар көһөн тиийэн, үп уонна экономика исписэлииһинэн эмиэ туругурар. Онтон уларыйан, улуустааҕы культура сайдыытын управлениетыгар экономикаҕа кылаабынай исписэлииһинэн үлэлии киирбитэ. Итиэннэ 2019 сыллаахтан дьаһалтаҕа төттөрү кэлэн, экономика управлениетыгар анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барыар диэри эҥкилэ суох бэриниилээхтик үлэлээбитэ, салайааччыны солбуйааччы буолбута. Бу Николай Николаевич олорбут үлэлээбит миэстэтэ, рабочай миэстэтэ. Аха. Мин була аттытыгар олорбутум. Онтон бэйэ-бэйэбитин кытта күннэтиттэн алтыһааттахпыт дии. Кэпсэтэн, барытын баһаасан. Уонна общественнай тэрээһиннэргэ, спортивнай күрэхтэһиилэргэ бу улуус администрацията тэрийэр субботниктарыгар барытыгар көхтөөхтүк кыттар этэ. Оннуттан бэйэтэ улахан спортсмен да буолбатар, волейбол буоллун, хапсаҕай буоллун, барытыгар кыттан иһэр этэ. Николай Николаевич үлэтигэр кыһамньылаах, барытын тиһэҕэр тиэрдэр, үлэһит, аҕыйах аҥалаах, ол гынан баран на деле көрдөрөр киһи этэ. Бу элбэх баа блокноттаах, онтон бу кэнники бу үс сыллааҕы блокноту манна бу үлэтэ хамнаһа манна хас күн аайы планерка буолар буоллаа дии главаҕа. Онно барытын бэлиэтинэн иһэр. Барыта кратко ясно кылгатан үчүгэй баайдык четко баады хоруйан иһэр. Ханна туох хаччы хамсыахтааҕын, туох проблема баарын барытын манна хоруйан иһэр. Вплоть бу бары лоһуруйбут Мантан как бы урайан курдук бардаҕа дебат да, то сохранением рабочего места, но 19 декабря, января 23 года. Онтон улуус баһылыга Юрий Слепцов биэриибит дьоруойун кытта 2015 сылтан алтыспыта, оччотооҕу кэмнэргэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгин баһылыга этэ. Николай Николаевич Хатыҥ Арыыга биһиэхэ кэлэригэр үлэ албытым, экономиһинэн үлэлээбитэ. Оттон Эдэр киһи оннук туох баар киһи диэн көрбүтүм. Ылсыбытын түгэҕэр тиэрдэр уонна үлэһит баҕайы. Түүн хойукааҥы дылы бүтэрэбин диэн баран олорон үлэлиэн сөп, киэһэ хойукааҥы дылы. Сарсыарда эрдэ кэлэн иһитэрбэтээм диэн үлэлиэн сөп. Оттон үлэтигэр маннык туох бэриниилээх киһи диэн сыаналаабытым. Улуус баһылыга буолан баран кинини үлэҕэ экономика управлениетыгар бастаан специалиһын ылбытым, онтон экономика управлениетын начальнига солбуйааччы буолбута. Киниэхэ киһи туох эрэ үлэни үктэрдэҕинэ, маны бачча чыгылаадыл оҥороор, быксаллаах диэн баһардахха эбээт туолуо диэн эрэнэр. Барытын кэмигэр оҥорор, бары өттүнэн эппиэттиир гына оҥорор. Бары өттүнэн эппиэттиир гына оҥорорун депутаттар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Алексей Винокуров эмиэ билэр. Урукку сылларга Алексей Иванович Нам улууһугар урбаанньыттарга, бэйэ дьарыктаахтарга юридическай, бухгалтерскай хайысхаҕа сүбэлиир, чэпчэтиилээх сыанаҕа дьиэни-уоту арендаҕа биэрэр бизнес-инкубатор салайааччыта этэ. Николай Николаевич манна үлэлээн аҕай кэллээ бу дьаһалтаҕа дии. Бу Николай Николаевич бу дьаһалтаҕа элбэхтэ үлэлээбит сирэ. Намҥа үлэлии кэлиэҕиттэн наар бу актовый залга элбэхтэ тыл эппитэ, үлэтин хамнаһын туһунан. Оттон хүрүн үлэтэ хамнаһа Нам улууһун экономикатыгар, социально-экономическай сайдыытыгар кини ол хайысхаҕа куруйдаабыта. Биһи Николай Николаевичтыын биир көлүөнэ буоламмыт, эс саастыы буоламмыт бииргэ өйдөһөн үлэлиир этибит. Мин бу халыйар үлэҕэ үлэлиир атын үлэҕэ үлэлээн таҕыстаам дии араас бу халыйааччы буолбатаҕым. Ол бириэмэ Николай Николаевичтыын элбэхтэ алтыһаммыт, сүбэлээммит, бу бизнес инкубаторга да үлэлии сырыттахпына Николай Николаевич миэхэ көмө буолара. Бу бэйэм тэрилтэбин оччолорго бюджеппитин оҥорорго, онтон кэнники сылларга бу эппиэтинэстээх үлэһит буолан бу Нам улууһун экономикатын хайдыытыгар элбэх үлэни ыыппыт биир улахан биир ханылыы специалист буолар. Экономика диэбиккитири ахсынньы ый бүтүүтэ экономикаҕа эһиилги бюджети көрүү буолар буолла. Хаһан буолааччы нэһиэхэ? Аха. Ровно бу бу ыйга биһиэхэ бастакы ааҕыбыт буолар бюджеппит кэнниттэн иккис ааҕыбыт бастакы ааҕыбыт буолбута. Николай Николаевич Бутревунаттан элбэхтэ көмүскээбиттэ. Буннам улуһун бюджетин, барылын, бу уларыйыыны, бюджет хаамыытын элбэхтэ бу трибунаттан туран туруорсубута. Үксүн туруорсуулаа дьэ, экономика туһугар, халаатыгар биһиги бу хыллааҕы бюджеппэ хайдах буоларый, барыллаан көрүүтэ, бу өссө хайдах гыннахпына улуус бюджета инникитикэ хаамыай диэн оннук бу суоҕа барар диэри үлэлээтэҕэ дии. Байыаннай дьайыыга барыар диэри Николай Николаевич кэргэнин кытта биир тэрилтэ дьиэтигэр күннэтэ алтыһар дьоллоох ыаллар ахсааннарыгар киирэллэрэ. Онтон мин коллегам Ньургуйаана Романова шеф-редактор дуоһунастаах Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньабыт филиалыгар операторы кытта холбоон иккиэлэр. Нам улууһа Дьокуускайтан чугас буоллаҕа. Сорох ардыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи культурнай-спортивнай тэрээһиннэр тигинээтэхтэринэ өрөбүлгэ төрөөбөттөр. Сонуннарга Нам улууһуттан олоҕу-дьаһаҕы быһа тардан күннэтэ сырдаталлар. Холобур, пандемия туруоҕуттан киин балыыһа саамай улахан кыһалҕатынан томограф суох этэ. А, бу кэллэ. Да, томография киирэр. Кытыл бу кэллэ. Ариан Николаевич, ким Никонов Василий Егорович тыын турара хайаан да киирэн наада? Аха. Аха, былырыын уступпут дии. Уступпут. Устуу диэн биһиги үлэбит. Ол эрээри биһиэхэ да көмө наада буолааччы. Николай Романов тулхадыйбат тулааһын, иэҕиллибэт тирээбил этэ. Кини өссө үлэтин таһынан мин үлэбэр мин политигым этэ. Инник диэччимнар хөп. Той таххына били тахсыбыт сокуоннары игин кини бастакы билбит көрбүт игин буолааччы. Оны манна киһай кэлентен күннээҕэбитин ырытар буоллахпыт дии. Ол онно холобура оннук сокуон тахсыбыт. Уонна ол ону эр киһи холобура толкуйа атын буол логиката. Онно миэхэ били илдьиритэн, ырытан, отой туохтаан биэрээччи сөп. Өссө туох диэччи граннар тахсыбыттар били эһиги үлэҕитигэр сыһыаннаах эгин диэн дьэ ону ааҕан көрөн үөрэтэн кэлбит буолааччыны эһиги били устубуккут те ол темаҕа ол онтукаҕытын өссө кэҥэтэҥҥит өссө хайааҥҥыт бу граҥҥа кыттыаххытын сөп эгин диэччи. Уонна Коля туохха сөхтөрбүтээн бастаан миигин саҥа холбоһон олорорбут саҕана домашняя бухгалтерия диэни оҥорбут эһэ. Уонна миигин били отчуоттатар тугу атыылаһан кэлбиппин. Аха. Ол онон кини холобура бу ыйга аска төһө барда, таҥаска төһө барда, уопсайынан бүтэһигэр суоттаан таһаарар уонна били туһата суохха төһө хаччыны бараабыппытын иһин мин онно наһаа соһуйар этим. Туох барыта тиэргэнтэн саҕаланар дииллэрин курдук, Николай Романов улуус үбүгэр-харчытыгар ураты болҕомтолоохтук сыһыаннаһара. 2016 сылтан культура уонна духовнай сайдыы управлениетын экономикаҕа салаатын кылаабынай специалиһинэн үлэлии киирэр. Онтон ыла айан-тутан таһаарыы духуобунас экономическай өттө лаппа сааһыланан араас граннарга, конкурстарга кыттыы барбыта. Онно ровно ол саҕана били майские указы киирбитэ. Повышение заработной платы работников культуры диэн. Ол онно дьэ били хамнаһы орто кээмэйгэ тэҥнииргэ үлэ бөҕөтө баран, бу дьоннорум, булгаахтардарым, экэнэмииһим түүннэри-күннэри үлэлээннэр, намулуһа туох инники оһоҕос кэккэ тахсыбыппыт сөп. Оннуттан саамай туохпут диэн ровно олоҥхо ыһыаҕын саҕана игин буллаа дии 2-3 сыл иннитигэр биһиги коллективтарбытыгар уопсайынан дьэ бу таҥас-сап, инструмент өттүтүгэр туох эрэ грантовай поддержкалаахпыт эбитэ буоллар диэн кэпсэтиһии буолбута. Аны Колябыт үчүгэй баайтык балаһыанньатын оҥорон, ол балаһыанньабытын көмүскээн, биһиги икки сыл устата бу туохпут культурабыт уус-уран самодеятельноһын коллективтарыгар таҥас тигэллэригэр уонна инструмент атыылаһалларыгар граннар көрүллүбүттэрэ. Хөп, ону таһынан библиотекабыт, музейбыт, бу биһиги кулууптарбыт, ити оҕо искусствотын оскуолата бу Министерство культуры биллэрэр граннарыгар эмиэ барытыгар бу Коля курируйдуур буолан сүрдээх ситиһиилээхтик кыттар этибит. Сыл аайы граннары ылар этибит. Холобура ити оҕус кустан оскуолата 6 мөлүйүөннээх гран ылбыта, бастакы оҕомустаах библиотеката 5 мөлүйүөннээх гран ылбыта, дьоннон балтараалыы игин ремоҥҥа буоллун, бу материально-техническэй базаны тупсарыыга буоллун. Онуттан бу олорор дыбарыаспыт үлэҕэ кииритигэр биһи Колябыт эмиэ олус улахан кылааттаах. Нашу радость также разделяют ветераны культуры и все жители Намского улуса. Тыа сиригэр биир саамай кыраһыабай оҥоһуулаах, аныгы тэриллиилээх дьиэ. Үс мэндиэмэннээх, 5 тыһыынчаттан тахса квадратнай метр иэннээх. Тутуу Ил Дархан сорудаҕынан АЛРОСА хампаанньа үбүн суотугар Үүнэр көлүөнэ фонда программатыгар киирэн тутуллубута. Онон олохтоохторго үтүө бэлэх буолар. Хас биирдии киһи бу саҥа дьиэ-уот тутуутугар Намтан тахсыбыт чулуу уол, кэскиллээҕи өтө көрбүт Максим Кирович Аммосов сырдык аатыгар махтанар. Ол курдук дыбарыас Максим Аммосов аатын сүгэр. Манна киирэ түһэ кытта ааҥҥа көрөбүт политическай деятеллэр олохторун историятын арыйар планшеттар тураллар. Ол курдук манна кэлбит хас биирдии киһи кинилэр тустарынан билиэн баҕарар буоллаҕына, төһөнү баҕары арыйан. Максим Кирович Аммосов аатынан саҥа дыбарыас 2022 сыл ахсынньытыгар дьэндэйэн үлэҕэ киирбитэ. Бастаан утаа көстүбүт кыһалҕаны туоратыыга Николай Романов өҥөтө эмиэ улахан. Үлэҕэ киирэригэр биллэн турар, олус элбэх били үлэһит штата тиийбэт этэ. Эп холобура ол онно туох баар расчеттары, суруктары суруйан, наадалаах биэдэмсибэлэргэ сылдьан, кэпсэтиини ыытыһан, этэргэ дылы кини олох маннык баһаччы көмөтүнэн кини ону баһаччы үлэлэспитэ. Холобура биһигиттэн кини 2016 сыллаахха улуус дьаһалтатыгар ити экономика управлениетын начальнигын солбуйааччытынан барбыта. Ол да буоллар бу культуратын син биир кини хааларбата, курируйда олорбута. Сорох ардыгар бэйэтэ да экономист курдук биһиэни кытта үлэлэһэр этэ, биһи экономист курдук. Ол онно ити кини баһаччы көмөлөһүүтүнэн манна ити эбии штаттар көрүллүбүттэрэ. Бу уораҕайга билиҥҥитэ алта тэрилтэ дьүөрэлэһэн олорор, сүүстэн тахса үлэһиттээх. Үлэһит Николай Уваров төһө да системнай администратор дуоһунастаннар, айар-тутар дьоҕура баһыйан иллэҥсийдэ да ыллыыр. Икки дойду икки ардыгар бу орто дойдуга элбэх ыарахан бар. Иннин диэки хааман иһэммин олоххо араас моһолу көрсөбүн. Эдэр киһи мелодист, биллэр-көстөр ырыалар ааптардара. Бэм мэни хури бэһин буллай, бэһинче. А так хин уонтан тахса ин ылланар бағлах. Үксүн Эльдар ыллыр. Эльдар да? Эльдар. Эльдар. Аянна индин ыралар. Тухтан да эн толлума индин ыралар. Онтон бүгүҥҥү биэриибит геройа Николай Романов ырыаҕа эмиэ хаана таттарыылаах. Ийэтэ Прасковья Дмитриевна үйэтин сааһын тухары культура үлэһитэ, Мырыла күөрэгэйэ этэ. Эдьиийдэрэ Елена, Гея, Айыллаана, Лиана бары да көмүс куоластаахтар. Биһи бастаан билсэрбитигэр маннык тэтрээттээх этэ. Хэп урукку оҕолор били бары даҕаны ырыа тылын хури. Ото ордук кыргыттар буола буллаҕа дии. Киниэхэ маннык наһаа улахан тэтэрээккэ дьэ били Байбал Сэмэнэп, итинник ырыаһыттар туохтарын ким эрэ музыката, ким эрэ мелодията, да матыыба гин дии бүтүннүү суруллубут маннык халыҥ баҕайы тэтэрээттээх буолааччы. Наһаа элбэх ырыаны билэр. Сахалыы ырыаны тон үксүлэрин кэриэтэ билэр, нууччалыы да буоллун, онно омук тылыгар эмиэ үчүгэй Колялаах маннык дьиэ кэргэнинэн ырыаһыт соҕустар. Кинилэр аймахтарга оннук баар. Онно кини даҕаны дьарыктаммыта эбитэ буоллар, итинтигэтин сайыннарбыта буоллар ыллыы эбиттии саныыбын сөп. Онуттан улаханнык ханна даҕаны ыллаабатахпыт гынан баран, биирдэ бииргэ төрөөбүт эдьиийим Лена Николаевна айар киэһэтэ буолбута, дойдутугар Чурапчыга Мырылаҕа. Онно эдьиийбит биһиэхэ анаан ырыа хуруйбута. Ол ону бараммыт презентациялаан кэлбиппит. ырыа ааптара Романовтар дьиэ кэргэҥҥэ саамай улахан эдьиийдэрэ Елена Николаевна Ильина Дьокуускай куоракка биһиги устар бөлөх Коля бииргэ төрөөбүттэрин кытта түмсэ түһэн, атах тэпсэн олорон кэпсэттибит. Биһи бииргэ төрөөбүт ахсыы этибит, төрөппүттэрбит Прасковья Дмитриевна уонна Николай Николаевич Романовтар. Прасковья Дмитриевна бэйэтэ Чурапчы Мырылыттан төрүттээх, аҕабыт булаҕына Ньурба Антоновка. Түөрт улахан кыыс кэнниттэн Коля дьэ кэтэһиилээх уол оҕонон төрөөбүтэ. Буонна Бухарскаҕа бу турар. Иннигинэн олох наһаа маанытык, бары таптаан аҕай улаатынарбыппыт. Биһи түөрт улахан кыргыттар түөрт кыраларбытын моой эппиэтинэстээх гына отон условно үллэстибиппит. Ону Коля булаҕына бу миэхэ мин моой оҕом этэ. Иннигинэн олох кэнники олох үөрэҕим тириэр дылынаар дьаһайдьыбытым. Олор бииргэ олорбуппут. Мин кэргэним кэргэммин кытта наһаа тапсаллар этэ бу мин бэйэм семьям. Кэргэним Ильин Альберт Никентьевич диэн ити Намылыһыгар улус баһылыгынан үлэлээбит үксүгүт билэргит буолуо. Кэргэним наһаа сөбүлүүр этэ Коляны. Ну Коля даҕаны Альберт Никентьевиһи наһаа сөбүлээн холобура эдьиий маахха иҥ диэн буотах күтүөтүм маахха иҥ диэн. Онтон Альберт буоллаҕына Намҥа тахсарыгар аймахтара кини Колялаах Ньургуйаана буолаллар. Колялаахпар барабын, Ньургуйаналаахха барабын диэн ааттаан кэнники ыалдьан да олордор. Хаамай бэйэ-бэйэлэригэр наһаа чугас истиҥ, чугас сыһыаннаахтар этэ. Отон Коля буоллаҕына кыра эрдэҕиттэн киһиттэн барытыттан таһыччы диэн бу билигин кэнники кэлэн сыаналаатахпытына били баарыгар наар баар да баар отон таптыыбыт бырааппыт диэн улаханнык маннык дьэ улахан таһыччы оннук киһи диэн токуйдаабаккын дии. Онтон суох буолбутун кэннэ олох маннык анализтаан көрөбүн. Олох хара төрүөҕүттэн кини наһаа таһыччы эбит. Маарын эппитим курдук майгыта даҕаны аны туран олох барытын иһигэр илдьэ сылдьаннары уһуннук буһаран маннык холобура туомту документ оҥорор буоллаҕына урукку оҕо эрдэҕинээҕи сочинениеларыттан саҕалаан да олох наһаа үчүгэй барытын сааһылаан наһаа үчүгэй олох уус-уран айымньыгына сочинениелара наһаа үчүгэй буолааччылар холобура кинини. Оттон Коля оҕо эрдэҕиттэн айылҕа наһаа сөбүлүүр этэ. Бултуурун эрэ буолбакка, уопсайынан оту-маһы, үүнээйилэри, кыыллары, үөннэри, харамайдары диэбит курдук эмиэ барытын интэриэһиргиир аҕай этэ. Тэллэйдии бардахпытына, кини хаама элбэҕи үргээччи. Уопсайынан юный натуралист курдук аһа тугахха айылҕаны дойдутун наһаа сөбүлүүр этэ. Ити дойдутун сөбүлүүр этэ диэн мээнэҕэ эппэппин. Кэнники бу Намҥа үлэлии сылдьан Мырылаҕа бииргэ үлэлээбит коллегалара уонна эр дьон түмсүүтэ эр дьон туруорсаннар, ыҥыраннар бэйэтэ баҕаран Мырылаҕа баран баһылыкка быыбарга кыттыбыта биир сыл. Баһылыкка кыттарыгар бэйэтэ үчүгэйдик бэлэмнэммит этэ. Программатын бу маны гыныахха сөп, маны олоххо киириллэриэххэ сөп диэн толкуйдаан үчүгэй программа оҥостубут этэ. Реальный, ну, туох кылгас соҕус гынан баран, но оттон олоххо киириэх сөптөөх программаны. Баран үчүгэйдик киирсибитэ, аҕыйах куолаһынан хаалан хаалбыта. Бу бырааттарбыт олороллор. Бырааттарын наһаа көрө-истэ. Нар сүбэ-ама буола сылдьааччы. Кыра дьахтарыттан били такайан буллаҕа дии уолаттар буоланнар. Коля миигиттэн буоллаҕына икки сыл улахан. Ол иһин бииргэ бодоруһан улааппыппыт. Оҕо сааһым доҕоро диэххэ сөп. Наһаа сэмэй, наһаа элэккэй, киһи быһыытынан били майгыта дии. Ол иһин миигин даҕаны, миигин биирдэ даҕаны олох хомоппотоҕо диэн этиэхпин баҕарабын кини. Уонна буоллаҕына кини эппит тылыттан киһи олох тахсыбат этэ. Потому что биирдэ чопчу олох маннык этэн кэбиһээччи. Кэнники били улаатан баран били ситиһиилэрбэр игин куруутун били эҕэрдэ ыытааччы, наар били поддержкалыы сылдьааччы, да батсаабынан били көрөн. Онтукайын суохтуурум буолуо диэн. Онтон Айаллаана Романова Амма улууһугар Роспотребнадзор салаатын салайааччыта, филиаллаах буоламмыт интервью ыллыбыт. Аҕабыт киниэхэ диэн анаан кыра хотуур оҥорон биэрбитин өйдүүбүн. От охсор этэ, мунньуһар этэ. Онтон уолаттуу сылдьан биирдэ туохха хайа үрдүгэр Таққан амурган биреметер таққан сүйрі хәджерите, саалап кірді хәджерите. Онтон ынақ көрді таққан баран кисин тутан киретчи. Махана анын өлөрбүт болатчы. Ондук бәде айылгаттан берилибит. Баянайда гата жакка. Студентны да хаджан бу табарыстарын кытта тигиниребит. Суога баран баран онтотун эме баракпатага бит. Онда бир видео ытан турар. Фазан сайтым. Сөйді бесаңар. Суога хаджан кайдак курдук ыраканы, тугунин олох кепсебет эте. Келен истепит кини нар передовойга хаджыбыт эбит. Аны кайдактаах курдук ыраканы көтсө хаджан бейини бу карастан. Аны кепсебет эбит темит билген саныбыт. Анал байыны операцияға Николай Николаевич Романов 2-сүүрбэ үс сыл 90 ый бүтэһигэ барбыта. Этэргэ дылы үлэ үөһүгэр сылдьан, туох санааттан жиэтин уотун, оҕолорун, хотун ойоҕун хаалларда диэн элбэх киһи ситэ өйдөөбүтэҕэ. Ол эрээри доҕоттор, чугастык саныыр дьонугар биэрибит героя быһаарбыт эбит. Николай Николаевич барабын диэн сорох кэлбитигэр ыҥыран ылан кэпсэппитим. Би-биге олороммут кэпсэппиппит, эн балайда оннук онно мен бу тоҕо бараатыы, хаччы өлөһатыгын дуо, туох сыллаах бараган диэн вопрос, прямой вопрос бербитим. Онно кини туох диэн эппитэ. Юрий Никитич өйдө, биһи аймактан аҕа дойду хиритин сиритин кэмигэр дойдубутун ким да көмүскээбэтэ. Бу военный, анал военный жайыга биһи аймактан эме ким даҕаны баран дойдуну көмүскээбэккэ сылдьар. Онон мен ытык иэһим диэн сананабын диэбитэ, дойдубун баран көмүскүүр. Биһи класстан кини хоҕотоҕон үрдүгүрэ кийбите уолаттарта. Хеп. Инин анан биһи муланаттан мин очолга кары этим булай. Үрәхпеттен академ улалабын армия баран кэлбит. Ол оны ол иһин оны кайыр кине. Эхи бара армияга хаджыбыккыт мин армияга хаджыбатагам диэн. Кимере булене оңруктах буллага дейбите. Бу үлөне инне ме не дейбите. Би Сочиге көрсүбүт. Онна инне дейбите. Бу үлөне кимере оңруктах. Би оңорбутах бутуна ким оңруга дейбите. Мен бәм баһарыныгын өйдән уолта дейбите. Мен бәм баһарынылны бу эрки выгытнан бараммын төрәб дойдубун көмүскө Оны хебиңин баһаламан дейбите. Бу олор орлох бар мен бәм бәбер онна бу жамма хәргәбәр төрөпүттер бәр кергемер оголо бар эрки боло бunda кастыктаахпын дейбите. Олох барарын сағана, то бағар бағар ханаты олар егинди ханыр этим хандара испер. Антон олох барарын сағана кепсетиге олордох битте. Аханы коле того бу туох санаттан маннык баһарныга тиидең, онна то итинтен атын атын маннык тууда токуйдаабатын ду, олохор тугөр олор тыйкан багардын ду, үлэгин олор тыйкан багардын ду, эбитер маннык олорор сиббитин улартабыт диэн ыйыппыппар биирере этиннен эппитекини мин баһарыныбын убааста диэбите. Аха, бүтте. Ол ата кини били бөтө бердирен хаалбытым, же били хаңарар бэйэм дии үккэллы, онна били кини элбэх толкуйттан игин тахарбытын мин билебин. Олихин улаханнык тугудаганны чахаңар хаалбытым. Беребит героя Владивосток коракка икки ый байыаннай бэлэмнени үөрэҕин ааһан Донецкая Народная Республика сиригэр уотугар тиийбитэ. Анал байыаннай дьайыыга сэттэ аҥаар ый сылдьыбыта. Ол тухары инники кирбиигэ уоттаах кыргыһыыга хаста да киирэн тахсыбыта. Бу да сылдьан географ иделээҕэ өтөн ураты дойду айылҕатын оҕолоругар устан ыытар этэ. Евгений баран ебин магазинге. От солнух барда. Яблоко вот. Яблоня. Аяғын гәрім. Тихоокеанский флот морской пехотатын сүзбион бес бригадетигер Романов Николай Николаевич гвардия рядовой эте. Уруккоттан да толкуйдурун сатыр киһи буоллаҕа. Аатын суолун батыһыннаран дэр судургутук Ронин диэн позывнойдаммыта. Ол сылдьан туох тиийбэтин көрөн хааччыйарга Сахабыт сирин министерствелеригэр, ведомствелеригэр сурук ыыталыыр этэ. Аймактара доҕотторо улус дьаһалтата хаста даҕаны гуманитарны көмөнү тириэрдибиттэрэ. Ону тэҥэ баҕа санаата туоларын быатыгар туһааннаах киһини көрсө түспүтүн туһунан тастыҥ убайа анал байыаннай эпэрээссийэттэн кэлбит Юрий Романов кэпсиир. Антах дьиҥнэ Чугас-чугас сылдьыбыт үппит. Баара уһуо уонча инэрэ километр Новомайорск, миэнэ Евгеньевка диэн дэриэбинэ. Сайын диэккинэ туох диэ оһоробута. Арай ол Волноваха диэн дэриэбинэ рынокка баран туохпутун бытовой малбытын иһин ылар булаппыт. Газ, баллон, маннык маннык. Ол сылдьаннар, ол сылдьан Коля кими көрсүбүтүбүт. Алексей Ильич Еремеевы. Алексей Ильичтин биир оскуола үөрэнэм дии. Оттон Коля улуус администрациятыгар үлэлээбит буолан кинини эмиэ билэр эбит. Үчүгэйдик Алексей Ильич көрөн, билэн, араас олох кэпсэтэн хаамыы наадалаах ол тепловизор ылан биэрбит үһү. Аны дьон командирыгар то көрдөрдөҕө дии. Ол хаамыы позиция наадалаах маллар буолаа дии. Ол дьон арыттаҕына Ньургуйаана олорун кытта Коля кэргэнэ муораҕа Сочига барыахпыт. Онно хайда эмит Коляны Колятта ыытар буолла. Хайда эмит кыаллар дуо? Ону оннук көҥүллэммэт көҥүллэммэтин билэбит. Гынан баран ол оннук Коля бэйэтэ кэлэн ыйыппытыгар командирта ыйыппытыгар командира Дьэ бу чааспытыгар бачча дивизионугар бачча көмөлөспүтүн бу хаамай наадалаах тэрилилэри аҕалбыт киһи ону бэрээдэгин билэллэр булааны эппиэтинэстээҕин иһин. Ол иһин 5 хонук көҥүллээбиттэр этэ. Красная Полянаҕа кэллибит. Ол ол хайаларга тахсыахтаахпыт. Атырдьах айын бүтүүтэ күлүм-чаҕыл күннээх Сочи куоратыгар Романовтар дьиэ кэргэн эрдэттэн былааннаабыттарын курдук көрсө түһэн, 5 күннэрин олус дьоллоохтук атаарбыттара. Хамый дьоллоох дьоннор. Ким билиэ баарай, бу таптыыр кэргэнин, оҕолорун кытта Николай Романов бүтэһик көрсүһүүтэ буоларын, Донецкай сиригэр төннөөт 155 биригээдэтин байыастарын кытта инники кирбиигэ киирбитэ. Онно 2023 сыллаахха балаҕан ыйын сэттис күнүгэр бойобуой доҕоро чулуу быһыыны оҥорбута. Бу көстөр уһулууга Дмитрий Егоров Сунтаар диэн дойдутун аатын позывной оҥостубут хорсун байыас Новомайорскай нэһилиэнньэлээх сирин таһыгар кыргыһыыта. Уол оҕотун уһук туйгуна тирэх пууну соҕотоҕун ылар. Онтон Николай Романов эмиэ манна куйахтаах бойобуой тимир көлөнү ырпыгы сэттэ диэн гранатометынан дэлбэритэ атан баран, тыына быстыар диэри анаммыт учаастагын сууккаттан ордук кэм устата туппута, атаакаҕа киирээччилэри чугаһаппатаҕа. Балаҕан ыйын тохсус күнүгэр Ронин бааһырбытын туһунан рациянан истэн, Сунтаар доҕорун өрүһүйэ ыла киирэр итиэннэ утарылаһааччы снарядын, буулдьатын ардаҕыттан охтубута. Дмитрий Егоров бойобуой доҕордуу буолуу диэн чулуу холобурун көрдөрбүтэ. Хорсун буойуттарга Сунтаарга Россия Геройун үрдүк аата, онтон Рониҥҥа Эр санаа уордьана иҥэриллэр. А вот она, техника НАТО. Точнее, то, что от нее осталось. Биһиэхэ кэлин хаартыскалар кэлбиттэрэ, видеолар кэлбиттэрэ куйахтаах ити бойобуой техниканы Ронин эһиннэрдэ диэн кэлбиттэрэ. Ото официальный ол ханна даҕаны суох курдук гынан баран, баҕар то хаһан эрэ эйэлээх олох кэллэҕинэ гин баҕар арыллыа буоллаҕа дии. Ото бу санаатахха кырдьык олох иккиэн тэбистэҥҥэ хасса суох киирсибиттэр эбит. Вот это вот окрестности села Новомайорское, Южнодонецкое направление. Вот данные лесополки приняли последний бой мои боевые товарищи Сунтар и Ронин. Вот он, то самая боевая машина, которая была подбита моим другом товарищем Ронином. И получается боевая позиция, позиция, которую Сунтар отбивал. Онтон бу устууну Фил диэн позывнойдаах байыас ахсынньы ый ортото ыыппыта. Тихоокеанский флот морской пехотатын 105 биригээдэтин гвардия рядовойа бары бойобуой доҕордуу этилэр. Ронин туһунан санаатын эттэ. Мы с ним познакомились в аэропорту города Якутск, когда улетали. Ну, он скромничал, но я же вижу, как говорится, рыбак рыбака видит издалека. Ну, ты же чиновник туда-сюда. Нет, не надо. Сначала отнекивался, потом, потом, да, я чиновник. А где, откуда, чего, зачем, почему? Ну, мне хотелось сначала, все равно же мы люди, люди, существа социальные, и хотел вот найти себе этого человека по духу близкого. Хотя бы начать хотя бы с этого, с того, что на одной профессии мы. О, он в моей памяти остался мудрым, веселым, достаточно веселый был. Ну и очень жизнерадостным и активным. Ну, у него тоже такая же позиция была, то, что вот надо идти на войну. Я не пришел на войну, чтобы занять место одного из 18-летних солдат. Они мои первые потери. В первую очередь была печаль, потом ненависть и гнев появилась. Потом, потом я стал думать о их родителях, ну, о родственниках, когда надо же как кому-то сообщать. Уолаттар булан таһаарыыга позывнойдара Ванга, Азия, Удав, Стрела диэн байыастар уонна бу кэпсээбит Фил бары күүстэрин биэрбиттэрэ. Онна Донецкай республикаҕа сылдьар опорниктар биһиэхэ эмиэ күүс-көмө буолбуттара. Кинилэр нөҥүө истибиппит биһи уолаттарбытын Ронин уонна Сунтаар ити кыргыһыы хонуутугар хайдах охтубуттарын. Колеттон доҕотторун туһунан элбэхтик кэпсиир этэ. Кэнники ити Сунтаар Диманы эмиэ наһаа кэпсиир этэ, саамай аҕа хаастаахпыт диир этэ. Онтон кини кэнниттэн хаастаах мин кэлэбин диэн. То биһи бу уолаттарбытын, бу сунтаардарбытын кытта, Егоровтары кытта тэҥҥэ курдук көрдөһөбүппүт. Те биир оҕус үлэни ыттахпыт дии, уонна бэйэбит даҕаны кэнникиннэн билигин бодоруһаан, били алтыһаан, чугастыы дьон буолан хааллыбыт. Ол иһин бу бойобуой доҕордуулар Уронин уонна Сунтаар, били Намы уонна Сунтаары ситимнээбит курдук уолаттар буолаллар. Уонна биһиэхэ наһаа элбэх киһи көмөлөстө. Ол иһин олох дьоммор сэргэбэр барыларыгар махтанабын. Ол иһигэр аймахтарбар, бэйэм үлэлиир компания бар, коллегаларбар, Нам улууһун дьаһалтатыгар, Чурапчы улууһун дьаһалтатыгар, биирдиилээн даҕаны дьоҥҥо холобура күн аайы эрийэн билсэ олорбуттара, тоҕуйдаххына олох ким даҕаны итэҕэйбэт да курдук этэ. Хойукка дылы оннук санаа хаалар эбит. Оттон биллэн турар ыарахан, бу Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн өбүгэлэрбит өрүттүбүттэрэ, уйгулаах оҕо туппуттара итинник диэн санаан тураммыт биһиги эмиэ олоххо санаабыт күүһүрүөхтээх уонна аҕабыт туһунан үйэтитии үлэтигэр оттон мантан инньэ үлэлэһиэхпит. Николай Романов сирдээҕи олоҕор кырдьыктаах көнө суолу тутуһан барда. Төрөөбүт үөскээбит Чурапчытыгар бар дьон көрөн ытыгылыы сылдьарыгар хорсуннар ааттарын сыллар соппоттор диэн эр санаа уордьаннаахтар кэккэлэригэр киирдэ. Улуустааҕы история уонна этнография музейа геройдарга анаммыт истиэндэни арыйда. Онтон үөрэммит университетын биолого-географическай факультетыгар киэҥ туттуу истиэндэтигэр мэтириэтэ турда. Нам улууһун хореографа Римма Бурнашова «Санаа күүһэ» диэн үҥкүүнү туруорда. Кэргэнэ Нюргиана кута-сүрэ уйадыйбытын, өйүн-сүрэҕин мөккүөрүн сыанаҕа дьүһүйэн, ахтылҕан, куттал, сүтэрии, хоргутуу уонна олох салҕаныытын туһунан дириҥ ис хоһоонноох айымньыны бар дьон дьүүлүгэр таһаарда. Николай Николаевич Нам улууһугар оҥорбут чопчу сыаллаах, олоххо киллэрбит үлэлэрэ инникитин да сайдыы үктэлэ буола туруохтара. Эҥсиэли хочотун дьоно норуота дойдубут туһугар, биһиги иннибитигэр байыаннай дьайыыга кытта барбыт буойун быһаарыытын убаастаан, эмиэ албан аатын үйэтитэн иһиэхтэрэ. Бу олоххо бэйэҕэр эрэн, тулаҕын көрүн албын элбэх, мөлтөх күн көрдөрүмэ, суор санаалаах дьон элбэх, эйигин эрэ кэтииллэр, эйигин эрэ маныыллар, сыһаҕын эрэ көрөллөр, кэннигиттэн үөҕэллэр, эрэнэр эрэ чугас дьоммун, аттыбыттан мин тэйиппэппин, өйөн харайан сүбэлэн, миэхэ күүс биэрэллэр. Муунан сүтэн турбаппын, түөспэр Бэйэбэр түмэҕэрийэбин Кыахпын ыланнатабын Бэйэбэр эрэнэбин Бэйэбэр эрэ, бэйэбэр эрэ, бэйэбэр эрэнэбин.